Mawa bwino walolemba ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti kumapoyamba naye miti yake. Komiti ya nyumba ya malamulo yoona zachilengedwe yatsindika kufunika komaliza mwachangu ntchito yomanga damu la Kolongo popewa kuononga ndalama zambiri. Apolisi amene amayimira boma pa milandu awapempha kuti apewe katangale kuti ntchito yawo iziyenda bwino, ndipo mayiko amu Africa awapempha kuti athandize anthu awo kupeza nyumba zabwino pa mtengo wotsika. Komiti ya nyumba ya malamulo yoona zachilengedwe komanso kusintha kwa nyengo yatsindika kufunika komaliza mwachangu ntchito yomanga damu la Kolongo popewa kuononga ndalama zambiri pa ntchito yomanga damuli. Damuli limayenera kugwiritsa ntchito 60 billion kwacha, koma ndalamazi zakwera kufika pa 133 billion kwacha. Trust Office ali ndi ripoti. Ntchito yomanga Kolongo Multipurpose Dam yomwe idayamba mwezi wa March chaka cha 2023 ndipo imembekezeka kutha mwezi wa February chaka chino yafika pa mlingo wa 80% pa ntchito yomanga damu komanso malo okonzera madzi akumwa. Mkulu wa Central Regional Water Board Bukawaya wati ntchito yayikulu yomwe yatsala ndi ntchito yoyika mapayipi kuchokera ku damuli kupita ku matawuni amponera komanso ma DC. Panopa chimene chachikulu kwambiri chimene chatsala ndi pipeline yochokera kunoko ku damu imene kukafika kumponera ndi ku madisi, chifukwa choti ndi 47 kilometers ya mapayipi imene kuafuna, koma pamene panopa angopezeka okwanira 16 kilometers. So tatsala ndi 30 kilometers ya pipeline amene ali akulu kwambiri komanso ofuna ndalama zambiri padakali pano. Damu limene kumanga ndi treatment plant kapena malo okonzera madzi okumwa athu kwatsala ndi pang'ono kuti timalizise. Wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona zachilengedwe komanso kusintha kwa nyengo Tiaone Henry wati kumalizitsa mwachangu ntchito yomanga damuli kuli ndi kuthekera kubweretsa phindu pa chuma cha anthu okhala madera ozungulira damuli. Project ikatha anthu azakhala ndi chakudya chokwanira chifukwa azatha kupanga ulimi wantilira osadalira madzi amvula okha, komanso kuli ena amene azapanga ulimi obucha wansomba atiuze onera kuti akhala ndi achatimati ma fish ponds amene mukhale nsomba. Ndi zonse ifeyo ngati komiti ndife okhutira. Ntchito yomanga damuli ikatha, bunga la Central Regional Water Board likuyembekezeka kupereka madzi okwana malita 40 million pa tsiku kuma DC komanso kumponera, ndipo mabanja okwana 5,000 akuyembekezeka kupindula ndi ulimi wanthirira komanso ulimi wa nsomba. Trust Office, MBC, Lilongwe. Nduna yoona zosamalira chilengedwe a Patricia Wiskes yati boma lithandiza pa ntchito za maphunziro a ulimi wa nsomba ku sukulu ya ukachenjede ya Lilongwe University of Agriculture Luana. A Wiskes amayankhula izi ku Lilongwe pa ulendo wapadera omwe anakayendera malo apamwamba ochitirako maphunziro a nsomba ku sukulu ya ukachenjede ya Luana. Charles Wahara walemba ripoti. Pa ulendo wawo ku sukulu ya ukachenjede ya Luana, a Wiskes anayendera maiwe oweteramo nsomba, malo osungirako mbewu za nsomba komanso malo okololera nsomba zikakhwima. Iwo anati kamba ka ntchito yabwino ya ulimi wa nsomba ndi maphunziro omwe akuchitika pamalowa, boma liwonetsetsa kuti likuthandizapo pa ntchitoyi kuti dziko lino lichite bwino pa malonda komanso ulimi wa nsomba. A Wiskes anati dziko la Malawi likhoza kupeza ndalama za nkhaninkhani zochokera ku mayiko akunja pa malonda ogulitsa nsomba. Ife ngati boma tifuna kukonzeka kwambiri kuti anzathu atigwire nawo ntchito kutera kuti kachoka pano tikhalabe tikupitirira kukhala nawo pansi ndi kuwapatsa mwayi kuti atifunse zomwe akufuna kuti ngati boma tiathandize. Ifeyo kumbali yathu tilokonzeka kuti wina zina za katundu wina amene akumayitanitsa kunja, mwina amene akulipira msonkho ochulukirako kuti afike kuno, ndife okonzeka kuti tikhale ndi anzathu ku akunduna ona zachuma kuti tikambirane kuti mwina titachotsa
misonkho ina kuti tathandizire kuti akwanitse kulowetsa katundu ochuluka kuti athandize kupititsa patsogolo ulimi umenewu. Komanso ngati boma ndife okonzeka kutenga ndalama ina kuchoka pa budget yathu kuti tathandizire kuti katundu ameneyu afike kuno ku Malawi, atithandizire mu research komanso innovation, ndicho linga chonena kuti pakutha pa tsiku tikhale ndi solution yokhazikika yomwe ku Malawi kuno itha kugwiradi ntchito kuti tikhale ndi ulimi wa nsomba wamphamvu. Ndipo mmawu ake wachiwiri kwa chansala wa sukulu ya ukachenjede ya Luwana, Profesa Emmanuel Kaunda, anayamika ndunayi ati kamba ka ulendowu, ndipo anati izi ndi chitsimikizo chokwanira kuti boma ndi sukulu za ukachenjede amagwira ntchito limodzi. Profesa Kaunda anayamikira boma kamba kathandizo pa ndondomeko zosiyanasiyana zakafukufuku ku sukulu za ukachenjede mdziko muno. Profesa Kaunda anaonjeza kuti sukulu ya ukachenjede ya Luwana pakadali pano ikumapanga mbewu za nsomba zokwanira 22 miliyoni zomwe zikhoza kuchulukitsa chiwerengero cha nsomba zomwe zimapezeka mdziko muno. Mupite maiko ena aliwonse pa dziko lapansi amene amatukuka, mupite ku China amene amaweta nsomba kwambiri mpaka kutumiza konse kumukulu. Boma limagwira kwambiri pafupifupi kwambiri ndi anthu amene amapanga zosula ana school kapena academicians. Kumene kuchako ndi maprofesa amene boma likatufuna chakuti amapanga ntchito. Izi zikusonyeza ubale umene takhati nawo pakati pa ife a Luwana ndi unduna komanso ndi department ya nsomba ya fisheries. Timagwira limodzi kuma apa zikutipasa nyonga kuti panopo ndi kugwira limodzi kupitira pasogolo. Muganize apa boma linalengeza lifuna like makeji 100 kuti akaika makeji 100 pacha ana oikamu achokera kuti muzaona kuti ngati sisi tichitapo kanthu izakhala futo. Ife a Luwana tikoza kuchita timachita produce 22 miliyoni ya ana nsomba apa. Ndekuti akati panga choncho ndi kuti zikhala bwino tikwanirisa masomphenya a boma. Malo aulimi wa nsomba ku sukulu ya Luwana anamangidwa mchaka cha 2016 ndi thandizo lochokera ku banki yaikulu pa dziko lonse, ndipo akuperekanso maphunziro apamwamba kwa anthu akummawa komanso kumwera kwa Africa. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Apolisi mdziko muno atsimikiza za kumangidwa kwa mtsogoleri wa aphungu otsutsa boma ku nyumba ya malamulo a Simplex Chichola Banda. Achichola Banda anakadzipereka okha m'manja mwa apolisi la Mulungu chakummawa potsatira chikalata cha chilolezo kuchokera ku bwalo la milandu choti apolisi atha kuwamanga. Wofalitsa nkhani za apolisi mdziko muno Layo Chintembo wati afotokozabe zifukwa zomwe awamangira Achichola Banda komanso tsiku lomwe akaonekere ku bwalo la milandu. Wachiwiri kwa mkulu wa polisi mchigawo cha kumpoto Isaac Norman wapempha apolisi amene amayimira boma pa milandu kuti apewe katangale kuti ntchito yawo idziyenda bwino. Iwo anena izi mu mzinda wa Mzuzu pomwe amatsekulira maphunziro a tsiku limodzi osula achitetezowa. Blessings Gondwe wadza ndi ripoti. Malinga ndi anomani apolisi omwe amayimira boma pa milandu ndofunikira poonetsetsa kuti onse olakwira malamulo akulandira zilango zoyenera ku mabwalo a milandu. Iwo anati nchifukwa chake anakonza maphunzirowa kuti anthuwa akhale ndi ukadaulo wasopano. Iwo anasindikanso kuti apolisiwa akhale osaphwanya malamulo pogwira ntchito yawo. Popanda kukhala ndi proper draft amajiseta ndi mphamvu yochita throughout the case. So to avoid that, because it indima implications not only financial but also public trust and public trust, akwenekera ma prosecutors a police atu akhale equipped with the necessary knowledge and skills ncholinga choti ma cases awo akapita asachitidwe thrown out because alakwisa process or procedure koma kuti zaenda ndipo achita prove kuti mlanduwo ndi mlandu udachitika. Mkulu wa nthambi yoyimira boma pa milandu ku polisi mchigawo cha kumpoto Superintendent Bet Msoya anati malamulo ena anasintha ndipo akuyenera kumayendetsa milandu malingana ndi kusinthaku. Ubwino wa training imene ndionena kuti ithandizira ma prosecutor oloyimira boma pa milandu aku region kwathu kunoko kuti athe kunyamula olo ku
panga bwino milandu yawo imene akubwesa pa khoti chifukwa chonena kuti pali malamulo ambiri amene anasintha amene anthu awa sanaphunzitsidwe. Lero tikubweresa anthu onsewa pamodzi kunena kuti tiaphunzise malamulo asopana amene abwera komanso tiyendere limodzi ndi azathu a khoti kuti tibwerese chilungamo mu dziko lathu linoli. maphunzirowa anabweresa pamodzi apolisi oyimira boma pa milandu okwana 85 amchigawo chakumpoto. Blessings Gondwe, MBC News, Mzuzu. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsane mitu yake. Komiti ya nyumba ya malamulo yoona zachilengedwe yatsindika kufunika komaliza mwachangu ntchito yomanga damu la Kolongo popewa kuononga ndalama zambiri. Apolisi amene amayimira boma pa milandu awapempha kuti apewe katangale kuti ntchito yawo iziyenda bwino, ndipo mayiko amu Africa awapempha kuti athandize anthu awo kupeza nyumba zabwino pa mtengo wotsika. Sabata ino mu program ya Woman Talk. Kodi ndi bwino kuti kholo lizipanga interview kapena chichewa chodziwika bwino chakulilongwe kuno kumuzukuta mnyamata amene akufuna kuti akwatire mwana wawo? Makolo akuyeneka kuti ayikepo nzeru ndithu pa chimene iyeyo akufuna kuti asankhe. Choyamba ndikuyenera ndimuziwe chimene iyeyo akuchita. Mnyamatayo ndimuzukute ndimpaphalise ndi mafunso kuti ndimbalalisa. Ayi londeyo nchatera zedi. Amabwera ndi mabodza anyamata masiku ano ndesi zikhala bwino kuti mwana uja akazidziwire kubanja. Lero ana adzipezera okha ndipo ana masiwono ngotengeka. Nyamata safufuzidwe. Nthawi zambiri mudzaona nyamata avala suti akupita kwa mkazi atenga chigalimoto akupita kuja zinthu zija wabwereka. Takulandiraninso ku nkhani zathu. Tipitirize ndi nkhani yokuti ophunzira amsukulu za sekondale zina mdziko muno ayamikira sukulu ya ukachenjede ya MUST kamba kandondomeko ya maphunziro othandiza kuzindikiritsa ophunzira awa maphunziro aluso la sayansi omwe amapezeka msukulu za ukachenjede. Mmodzi mwa ophunzira pa sukulu ya Dedza Islamic Girls, Atuweni Mbwana, ndiyemwe wayankhula izi pomwe anachita nawo maphunziro a sabata imodzi pansi pa ndondomeko ya African Drone and Data Academy omwe sukulu ya MUST imachititsa chaka ndi chaka. Taona kuti ngabwino mfecho kuti alithandiza mzinthu zambiri. Anthu ambiri mangona ngati mechanical engineering amangopanga mechanics amangopanga za magalimoto basi kumataphunzira zokuti amapanga mamashini ena ambiri ndipo sizathandiza chifukwa chokuti taphunzira kwambiri ndipo tikupanga ma decisions abwino kuti tizakhale ma engineers. Mawanga kwa zinzanga ndokuti abwere kuno kuti azaziwe zambiri za ma engineers kuti apeze ma career opportunities zambiri kuti azaphunzireso. Ndipo mawu ake mphunzitsi wamkulu ochititsa maphunzirowa Prince Muhango wati ophunzira amalandira maphunzirowa kuti adzikhala ndi masomphenya aluso la sayansi kamba kuti chitukuko cha dziko lino chimadalira luso la sayansi. Kwambiri tikayang'anira ntchito kwambiri za engineering ndi zimene zimathandizira kuti zitukuko zosiyana-siyana zichitike. Tikamakamba za maluso osiyana-siyana kapena ma innovations ambiri amakhala nthawi zambiri ndikuti akuyang'anira pa engineering. Ndikuti tikakhala zoti anthu ochepa akupanga nawo akutenga nawo gawo pa zinthu zokhuza engineering zosonyeza zoti ndikuti chitukuko chathu ngakhale imene timapangira zinthu ndikuti zinthu siziyenda bwino, ngakhale ulimi wathu imene timapangira kaya imene timapangira za mchipatala mwathu sizingayende bwino. Kotero kuti ngati anthu ana ambiri kapena anthu ambiri atakhala zoti akupanga nawo za engineering ndikuti chitukuko chathu machitidwe athu a zinthu azakhalanso pita patsogolo. Boma lati ndilodzipereka popititsa patsogolo chikhalidwe ndi luso ngati mbali imodzi yothandizira kutukula gawoli.
mkulu woona za luso mundu nawo komanso makamaka za chikhalidwe Humphrey Mpondaminga anayankhula izi ku Lilongwe pomwe amakhazikitsa malo achionetsero cha za chikhalidwe luso komanso mbiri. Madalitso Muhango akufotokoza. Malinga ndi Mpondaminga, malo apabwalo athandiza popereka mwayi kwa achinyamata kuonetsera luso lawo komanso chikhalidwe zomwe kuti zithandizira kupititsa patsogolo luso kwinako akusunga chikhalidwe. Iwo anaonjezera kuti malowa ndi mbali imodzi yolimbikitsa chikhalidwe ndi luso la makono pofuna kupereka mwayi kwa mibado ya mtsogolo kudziwa za chikhalidwe komanso luso mosavuta. Tizikhala ndi mwayi kuona zochitika zosiyana-siyana mbali ya luso, kandi zisudzo, kandi kuimba, kaya ndi zina zoonetsera zonena kuti zothandiza kukweza khalidwe la Malawi. Zonsezi tizikhala ndi nthawi yozipeza kunoko. Kugwiritsa njira zomwe timayuza nthawi zonse komanso kugwiritsa ntchito zipangizo za makono. Mkulu wa National Library Service Apatsa Selemani ati malowa athandizira kupereka uthenga okhudza chikhalidwe mosavuta zomwe kuti zithandiza achinyamata kuphunzira za chikhalidwe. Malo amenewa ndofunikira kwambiri chifukwa kuti akutipatsa mpata kuti tipeze nthawi yokuti anthu atha kubwera pamodzi ndikuzaphunzira ndikudziwa za chikhalidwe chathu chimene mwina sichinalembedwe kapena sichili mu mabuku sangachipeze pena pake komano timatha kuchiphunzira pokhapokha pamene anthu akumana kuchokera mu nyimbo komanso mwina mu activities osiyanasiyana amene anthu akutha kupanga. Malo apabwalo awakhazikitsa mogwirizana ndi mabungwe osiyanasiyana omwe ndikuphatikizapo National Library Service, Malawi National Commission for UNESCO, Music Crossroads komanso Ray Foundation Limited. Malowa mwazina athandizira za chikhalidwe kuimba nyimbo za nthano komanso zionetsero za chikhalidwe. Madalitso Muhango, MBC Lilongwe. Mongani za nsangulutso yemwe anayambitsa kampani yotukula luso la mayimbidwe ya Entertainers Promotions, Jai Banda wapempha kampani mdziko muno kuti zikhale ndi chidwi chotukula luso la mayimbidwe pothandiza wanthu omwe amakonda zoyimbayimba. Poyankhula pamapeto pamwambo wa zoyimbayimba otchedwa Saturday Easter Show omwe anachititsa kumangochi, Banda wati anthu ambiri otukula luso la mayimbidwe amasiya ntchito yotukula mayimbidwe akaona kuti sakupeza phindu. Komabe Banda ati iwo wapitiriza kutukula luso la mayimbidwe chifukwa ndi ntchito yomwe anayiyamba kalekale. Zofunika kuti ma corporate world izichita support za ma events ngati awawa, because kuti munthu mmodzi apange zimapezeka maruza ndrama zambiri ndiye siumapangaso. Ineyo the only thing is because the passion yanga ndi zimene zimandisangalatsa, but of course at least umafuna kuti ndrama zimene wachita spend zibwererepo, you know, but it's sad kuti corporate world ya ku Malawi they really don't come forward to support and oti are serious, you know, in developing Malawi music. I mean zaka 40, you know, sikuti zinatichira kuti tisiye zimenezi, you know, we still forge ahead because ndizinthu zimene ndanenera kuti zimatisangalatsa. Tikaona anthu ambiri akusangalala mmene akusangalalira awawa, ifeso timasangalala, you know, because in the end money is not, you know, the end of everything. Pena pake there is parizija zoti umafuna kuti upangeko za dziko kuthandiza dziko lako, you know, and ngati ineyo sindipanga ena amene angapangeso mmene timapangira ife mu dziko lino la Malawi ni ndani. Ndipo
ndipo munkhani zakunja mayiko amu Africa awapempha kuti athandize anthu awo kupeza nyumba zabwino pa mtengo wotsika. Mkulu wa nthambi yoona kuti anthu akukhala nyumba zabwino ku bungwe la United Nations Ana Claudia Rosba ndiye wanena izi pa msonkhano okambirana za ndondomeko zothandiza kuti anthu a mayiko amuno mu Africa adzipeza nyumba zabwino mosavuta. Telson Magombo wafika ndi nkhani yonse. Msonkhanowu cholinga chake chinali kupeza mfundo zothandiza kuti anthu a mayiko amuno mu Africa azindikire kufunika kwa nyumba zabwino pofuna kuchepetsa vuto la kusowa kwa nyumba. Mmawu ake mkulu wa nthambi yoona kuti anthu akukhala nyumba zabwino ku bungwe la United Nations na Claudia Rosbach wati pakadali pano matawuni ndi mizinda yambiri m'mayiko amuno mu Africa ikukulirakulirabe, kotero kuti pakufunika dongosolo labwino lomwe lithandize kuti anthu akhale ndi nyumba zabwino. Iwo ati pafupifupi anthu 80 mwa 100 aliwonse m'mayikowa azidzakhala m'matawuni mzaka zikubwerazi, kotero kuti mayikowa akuyenera kukonzekera. Naye mtsogoleri wa dziko la Kenya William Ruto wati nyumba zabwino zimapereka ulemu kwa anthu, ndipo walangiza mayiko amu Africa kuti apeze njira zothandiza kuti anthu m'mayikowa azipeza nyumba zabwino pa mtengo wotsika. Msonkhanowu unachitika pamutu woti nyumba zabwino komanso zokwanira kwa aliyense. Telson Magombo, MBC. Pomaliza nkhanizi naye nsomero yake. Komiti ya nyumba ya malamulo yoona zachilengedwe yatsindika kufunika komaliza mwachangu ntchito yomanga damu la Kolongo popewa kuononga ndalama zambiri. Apolisi amene amayimira boma pa milandu awapempha kuti apewe katangale kuti ntchito yawo iziyenda bwino, ndipo mayiko amu Africa awapempha kuti athandize anthu awo kupeza nyumba zabwino pa mtengo wotsika. Peza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti, tikufunirani mawa opambana.